Judges lan. Teman phei Cheno Longkong, Jaimin Thanga, Nyuma Ngam, Yeimei, Paje Seilong, numan-o hatüo kante jam peilak jingne she, yupu tu-e, jaine tamnangki. Iya teman tinglei she minnang, iya Laba kahta ngohnang, Dimapur Bumeinok me teman phei choir master ne ngohnang. Üne pianist teman phei Ngapun, Yojing kahta ngohnang, üne teman pa shelan ya shingyang ngohlak ipa teman phei wakei, hatüo Torok Chingkhongpu retire ne mengpu. Sa Patkai me, hatüo ke bachelor music me hatüo ke yahyange ngohnang, tening shoklak. Teman phei üne tening, hatüo competition me teman phei yongpu me. Yak yenangpu kahta ja omyangki, üne mik yenangpu kahta ja hatüo ke omyang. Yange, hatüo ke teman te encourage ne menge tampu jingne she, encourage ne menge tampu jingne she. Mongmeipu-e, imni teo, youth department kaiye, üne teman phei 70th KBBB youth kaiye, certificate, hatüo appreciation certificate japong phaonang, tüokhei. Teman phei mik maopa ngohnang, iya hatüo kan yeppe yahpu melak, hüyangpoi i min me youth pastor. Üne teman phei Nyanao Monyu, pa ngohpu ne meng kema hatüo kan te peilak jingne she, yoppe to, jaine tamnangki. Teman phei youth pastor, Chenmoho youth pastor, hüyange Nyanao Monyu, nang nyi hatüo kan te jam peilak jingne she yoppe to jaine tamnang. Teman phei Monyu ya, Jacob, hatüo pu tao ama ne, ama. Monyu me yak ja yenang. Hüyangpoi hatüo lip, hatüo hukyangki. Yak ja phei. Teman yak nyi ngohyange. Yak nyi ngohyange teman hatüo yak nyi. Hüyangpoi yak ja phei iye, hatüo lip hukyangki. Üne teman phei, Jenao Honpei, Chenmo kahta. Iya mik yenang, hongya hemlokpu teman-e ngeyangki. Mik munyi yenang, munyi meng tepu. Hüyangpoi hatüo kam ayangki. Hatüo kam ayangki. Tüokhei, hatüo te mongmeipu-a. Hatüo ke Konyak pangjim me, üne teman phei 70th Youth Convention kaiye. Hatüo ke appreciation certificate imni te pha tamnang. Nang nyi üyin, hei toishao te Kahwange yelakpe moiman shi, üne teman moilan-e, nang nyi jingne, jinte, jinlao shangshang ngohlak jingne she. Yoppu me jim ngohnang jao she hatüo ngaolan-o, paowe jaine tamnangki. Nyanao Monyu peiya.